Nyob zoo na, hnub no ces kuj rov qab los sib ntsib dua los xws li kuj yuav los kib ib co me kiav roj kom thawj thawj paj na. Thaum muab cov nqaij suav tag li no lawm ces muab coj los hau na, coj los hau kiag kom cov nqaij no siav siav os. Hau siav siav tag lawm ces koj mam li muab coj los kib os. Maj mam tso fais me ntsis coj los kib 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 na, kib kom cov roj no tawm kom tag. Ces kuj muab ntsev rau me ntsis kom nws qab mus nplig nyob ntawm yus nyiam noj dawb thiab noj tsis daws. Ces maj mam kib maj mam kib lauj, kib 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 kom cov roj tawm kom tag li no na. Lub sij hawm koj kib lwm thib ib no mas nws tsis tau tawg paj os. Koj kib li no kom nws tab tom ntxim ntxim qab li no xwb ne yom. Thaum uas kib laib li no lawm, ces koj mam li muab lub fais no tua na, pab mam li 1 xuab moos os. Lub sij hawm thaum koj muab tua pab mam li 1 xuab moos ces koj mam li muab cov roj coj mus rau ua ntej kom kub kub na, ces koj mam muab cov kiav roj rov qab coj los tso rau lawv qab. Thaum koj cov kiav roj coj los tso rau lawv qab ces yuav ua rau cov kiav roj thawj thawj paj li no lawm. Lub vib thim no nej yuav tsum tau kib ob lwm li hais los no na, es thiaj ua rau koj cov kiav roj thawj thawj paj thiab nws tsis tsw kub hnyiab thiab nws kuj tsis kub hnyiab thiab. Vau, xub thaiv ces ntxim qab tiag tiag li os. Leej twg tsis tau txawj ces kav tsij mus kib nawb.